Divino Labragat? Ano kaya yun? Kaya kasin dua? Onya, kapara to may drawing ko. Mas masanting ni gawa. Antoy? Tonda ka ta anggapoy talent mo. Antoy talent ko? Sika so anggapo. Aliwan tua tan. Angalastogan ki la lamet. Pay angibagan onla ki dia, ah. Sempet ki lad kaabungan yo. Huy, oh. Loob-loob ki met dia singa aso. Pireg kad dalan ko, pag ta ka nibalaybay animal. Dayo ka labat lad si dia animal ay, lanang kayo siguro dia. Malastog ka, akin, saray buak la. Alis ka dia animal bago imbilong ed sikapanen ko. Gata, mampupunitian ti la. Irakan ta kayon singa kuto. Boninam! Bukor ko labat, amo la ray dadamay a nakaibak. Malastog ka. Boninam! Manambon ki lan amin, ta may so kaibak ya nasi. Agi, agi, inapan! Agi, ina! Hoy, aso! Mantalaran ka, ta walay agom ed siak. Kabat yo man. Andi. Ito tan kayon kaiba. Puro patakyot.